Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Удмуртилэн данэз будэ. Со сярысь культура удысысь ӧнерчиослэн коллегизылэн кенешоназ вераз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Ужрадын ортчем арын культура удысын вормонъёс, озьы ик азьланезлы лэчыт ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз. Азьланьтоз Елена Плотникова. Бадӟым уж нуиськиз Пётр Чайковскийлэн вордскемез дырысен 175, Вормонлы 70 но Удмуртилэн кунлыкезлы 95 ар тырмон юбилейёс улсын. Трос лулчеберет ужрадъёс ортчытэм сяна, культура огетъёсты тупатъян-выльдон уж нуиськиз. Та ласянь уж азьланьтонэз туж кулэ каре. Элькун али пӧртэм амалъёс утчан бордын тырше. Туннэ нуналлы уж бергатӥсьёсын валче ужан амалъёс эскерисько. Мы уже сейчас изыскиваем государственно-частного партнёрства для того, чтобы всё-таки всё это мы доделали. Я встретил у Владимира Владимировича понимание и поддержку. Сейчас мы работаем вместе с правительством в практической плоскости по решению этих вопросов на уровне правительства России. Завтра у меня встреча с Ивановым Сергеем Борисовичем будет проходить в Кремле именно по столетию празднования юбилея Михаила Тимофеевича Калашникова. Ортчем ар пусйымон луиз Москваын Удмуртилэсь арзэ ортчытонэн. Россилэн шоркараз радъямын вал удмурт йӧскалык праздник — Гербер. Туэ бадӟым саклык висъяськоз туризмез азинтонлы. Туризмез но, культураез но герӟаса, кайта, тани та арын, 2016-тӥ аре ми малпаськом кинолы сӥзем арез но ас вылам басьтыса, культурая учреждениос, музейёс-а, библиотекаос-а, клубъёс-а, профессиональной театр-а со луоз. Соос ваньзы огазеяськыса ужаны луонлык но, мылкыд но шедьтозы шуыса. Арысь аре музейёс, театръёс ас ужзэс тунсыко но аспӧртэмлыко радъяны тыршо. Кылсярысь, элькунысьтымы йӧскалык театр ньыль выль спектакльёс дасяз. Соос пӧртэм учкисьёслэсь мылкыдъёссэс лыдэ басьтыса быдэстэмын вал. Али бадӟым уж борды кутскиськом «Эбга» спектакль борды. Малпаськом сое мае поттыны, но эшшо одӥг спектакль на удмурт кылын ик, удмурт авторез ик турттӥськом поттыны, озьы ик уже. Сӥзьылы дасялом выль кыӵе ке но спектакль. Культура удысын тыршисьёс котькуд ужан сезонзэс узыргес но пайдаёгес карон сярысь сюлмасько. Оско, таиз но вормонъёс сётоз шуыса. Елена Плотникова, Марина Баль, Андрей Бусыкин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэри ёросын чугун сюрес вылын шудтэм учыр луиз. Поезд автобус шоры мырдӥськиз. Элькунысь ГИБДД-лэн ивортэмезъя, автобуслэн кондукторез быриз, водителез эмъяськонние вуттэмын. Шудтэм учыр луиз толон ӵукна Ижкар аэропорт сюреслэн куинетӥ иськемаз. Автобус чугун сюрес вамен выжыку локомотив ортче вылэм. Шуккиськон вакытэ автобусын калыкез вылымтэ, кондуктор ДТП-ын интыын ик кулӥз. Водителез та вакыт реанимацие келямын. Шуккиськон учыръя эскеронъёс азьланьтӥсько. Пыр-поч но янгышъёстэк, озьы ужаны кулэ шуэрес учыръёсын спасательёс. Сое эскеризы МЧС-эн ортчытэм учениосын. Бадӟым сюрес вылын кышкыт авария, ваньзэ сырмемъёс, пуштыны быгатоз автомашина. Соин ваньмызлэсь азьло татчы вуо тылпуэз кысонъя, нырысетӥ юрттэт сётонъя подразделениос. Учырлэсь макем кышкыт луэмзэ омырысен эскеро беспилотникъёс. Дышетскон ужъёс зэмос учырлы укшась каремын. Калыклы дырыз дыръя юрттэт сётыны быгатыны кулэ. Кӧня ке ар талэсь азьло та выллем авария вал ини, куке ДТП-е шедиз пассажиръёсын автобус. Кылем арын юрттэт сётонъя подразделениос сюрес вылын 1200-лэсь ятыр адямиосты быронлэсь утизы. 2000 тонна уродмем сӥлез талазы но быдтӥзы кылем арын шаерысьтымы ветеринаръёс. Сое шараяны юрттӥзы нимысьтыз эскерон ужъёс. Со сӥль адямилэсь тазалыксэ урод карыны быгатысал. Сӥль но солэсь поттэм сиён шаерамы контрабанда амалэн нимысьтыз эскеронъёсты ортчытэк, кулэ луись ужкагазъёстэк вуттэмын вылэм. Таӵе учыр парсьёс пӧлын африкан чумаез вӧлмытонъя кышкыт югдур кылдытэ. Ветеринаръёс ало: сӥль но солэсь поттэм сиёнэз лавкаосысь но нимысьтыз базаръёсысь гинэ басьтыны яра, кытын вань лабораториоссы. Тол вакыт йылпумъяське, тулыс вуэмъя гурт удысын ужасьёслэн сюлмаськонъёссы котьку но йыло. Возёсъёсын али техниказэс гырон-кизёнлы дасяло, озьы ик кидыс дасян бордын но ужало. Россельхознадзорысь ӧнерчиослэн верамзыя, миымен ӵошатыса, туэ солэн кидыслэн ӟечлыкез лябгес. Со кылем арын зоро куазьлэн пытьыосыз. Туэ асьмелэн кидыслэн ӟечлыкез, можно шуыны, кылем арлэсь уродгес. Малы ке шуоно, кылем ар сыӵе куазь вал, котгес улӥз, и умой-умой дасяны ӧз быгаты сразу. Соин ик ӟечлыкез али тани 63 процент ке, кылем арын 74 процент вал та дырлы. Архив ужкагазъёс но пурысьтаны быгато. Таӵе ужпумен пумиськизы шаерысьтымы выль вакытысь документация центрын. Отын мынон-ветлон сӧзнэт вужмемен кӧня ке ар талэсь азьло архивын тупатъян ужъёс чакламын вал. 2012-тӥ арын соослэн нырысетӥ люкетсы быдэстэмын. Со понна бюджетысь 6 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын вал. Но бӧрысь ужъёсты йылпумъяны коньдон ӧз сюры ни. Туннэ ужпумез Удмурт парламентлэн президиумезлэн кенешоназ эскеро ни. Отын, та кенешонын пусъемын вал, толон югдурез тупатытэк трос дуно ужкагазъёс бырыны шедёзы. Та нуналъёсы элькунлэн тӧроез косӥз центрез элькунлэн инвестициосъя программаяз пыртыны но солы 15 миллион манет пала уксё висъяны. «Музей школалэн ужаз. 20 арлэсь кема ини» — сыӵе герӟетэн ужало Завьял ёросысь Шаберды школаын. Урокъёсын вашкала арбериосын тодматскем сяна, пиналъёс пӧртэм исследовательской ужъёс, проектъёс гожъяло. Берпуметӥез вормонзы школаысь пиналъёс, малы ке шуоно, ёрос конкурсын тужгес но усто экскурсоводъёс луизы. Мынам уже нимаське дядяй сярысь, песятай сярысь, Пахомов Леонид Егорович. Марина Королёва мылокыдо пыриське музейлэн ужаз. Кемалась ик ӧвӧл ёросын ортчем тужгес но усто экскурсовод конкурсын вормисьёс луизы. Элькунын сыӵе ик вожвылъяськонын ӧз ворме, но асьсэлэсь тодон-валанзэс узырмытӥзы. Шаберды школаын пиналъёсты музей уже кылдэм дырысеныз 22-тӥ арзэ кыско. Соку пиналъёс асьсэос ик вашкала арбериосты люказы но анай-атайёсын, дышетӥсьёсын ӵош таӵе сэрег лэсьтӥзы. Табере татысь экспонатъёс узыр материал пӧртэм урокъёсты радъян понна. Куддыръя урок-экскурсия ортчытӥськом. Тӥни татчы непосредственно лыктӥськом музее, возьматӥськом, Маргарита Аркадьевна вера но пыр-поч, яке кинэ ке но дышетскисьёс пӧлысь ик дася, соос милемлы валэкто. Музей вашкала арбериосын гинэ уг тодматы. Маргарита Иванова, музейлэн кивалтӥсез, нылпиосты исследовательской ужъёсы кыскыны тырше. Солэн кивалтэм улсаз школаысь кыкез дышетскисьёс элькун конкурсъёсын вормыса Москваын но Удмуртилэсь данзэ утьылӥзы. Но туэ югдур воштӥське. Пиналъёс азьвыл кадь ӝуась синъёсын музее уг лыкто ни. Туэ тани пиналъёсын, пичиосыныз ужаны кутскиськом. Малы ке шуоно, 11, 10 классын дышетскисьёсмы та уже туж пыриськемзы уг поты. Тани тямысэтӥ классын кык пиналъёсмы вань. Соосын али исследовательский уж гожъяськом, проектъёс гожъяськом. И тани витетӥ классын туж активной ученикмы вань, Иванов Костя. Вот соин ужаны тыршиськом. Музейлэн фондъёсаз туж трос эскеремтэ материалъёс, ужкагазъёс люкамын на. Выль темаос исследовательской ужъёс гожтыны. Соос азьпалан Шаберды школаын егит этнографъёсты, историкъёсты, фольклористъёсты усьтыны юрттозы. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Италиын йылпумъяськиз школаосын дышетскисьёс пӧлын куасэн бызьылонъя дуннелэн первенствоез. Россилэн командаез кунмылэсь данзэ утизы Удмуртиысь егит спортсменъёс но. 23 команда пӧлысь асьмелэнъёс витетӥ инты басьтӥзы. Нылъёслы капчи ӧй вал. Бызьылонъёс гурезьёсын ог 2000 метр ӝуждалаын ортчизы. Лымы ӧвӧл, ваньзэ шунтэ, ву, и милемыз тренировкае тубыны ӧз луы. Ӵуказеяз ӵукна кошкимы, уже сразу пшатскыны мынӥм. Тубимы подъёмникен, ӝужыт, ӝужыт гурезьылы, ещё, наверно, метров 400 тубим на али. Йӧкынмемын зол, со йӧ вылтӥ мискылтоно луиз, бадӟымесь гурезьёс, просто мынам тани осанкае. Мынӥсько, тубко, и мынам шокалэ пытсаське, сыӵе интыын бызёно луиз. Туннэ тулыслэн нырысетӥ нуналэз. Гидрометеоцентрысь иворто: куазь зол ик уз воштӥськы, тулыспаллэн берпуметӥ нуналъёсаз кадь ик возиськоз. Чакланъёсъя, южтолэзь уз аспӧртэмлыкъяськы. Тулыслэн куронъёсызъя ик возиськоз. Термометр 5–7 градус котырын возьматоз. Кулэезлэсь тросгес лымыяны гинэ быгатоз. Соин валче синоптикъёс лымылэсь вазь шунамзэ уг пусъё. Южтолэзь пумын кезьытскыны быгатоз, соин ик лымылы вазь шунаны уз сёты. Ӵукна понна та ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе 20 час 30 минутэ. Учкелэ милемыз соку.